hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara, wunli lu ai shani nnan rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni January shata 8 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata Maji ta 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkai ga rem ga lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, buga shiga hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 6, kaji 45 kaw na 52 hta na rai nga ai. Shanhte hpe shabawn dat ngut jang, shi akyu hpyi na matu, dai bum de lung wa sai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, anhte ni a kyu hpyi ai ngu ai shaloi, ladat amyu myu, hkrang hkum sumhpa ni hte hpyi chye nga ga ai n rai ni? Kyu hpyi ai ladat law law nga ai hta, kalang mi na, convent langai mi kaw bawda yu ai wa gaw, ma ni hpe n-gu katsan let, hpun ga rat let, rosary akyu hpyi shangun ai ladat woi galaw law re ai. Shaloi ma ni gaw, shawoi na daram hpun n lu ga rat ai, bai n-gu mung nau n lu katsan ai majaw, dai ma ni hpe lit nga ai wa gaw san yu ai. Shaloi ma ni tsun ai gaw, kyu hpyi ga ni hpe tsun shut na tsang ai majaw, amu galaw hpe myit n-gun n shatat ai majaw, ya na zawn byin ai re hpe tsun dan wa ai. Kalang lang anhte ni myit yu mai nga ai. Amu galaw let kyu hpyi na kun? Dai n rai yang, kyu hpyi let amu galaw na kun? Akyu hpyi ai ngu ai gaw, myit simsa ra ai. Tinang a magam bungli hte shuk shak nga ai ten ni hta, gara hku mung kyu hpyi myit lawm na n loi nga ai. Dai majaw, Madu Yesu shi hkum nan pyi Karai Kasang rai nga tim, kyu hpyi na matu, simsa ai bum ntsa de lung wa nna, kyu hpyi ai rai nga ai. Nang ngai yawng mung, Madu Yesu hpe kasi la let, myit masin simsa ai hte kyu hpyi la lu hkra, shakut sa nga ga law. Ya matut nna, hkai ga rem ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkai rem machye machyang madat hkaja la na ten lamang hta gaw, buga ginra hta hkan nna, sumgawn lap nga nna mung tsun shamying lang ga ai, shoi hkri lap hkai sha ladat hte seng nna, hkaja da lu ai hpe, tsun ginlen garan kachyan ya mayu ai. Ndai shoi hkri lap hpe e moi gaw, wang nhpan hpun shatai let, nhpan grup grup hkai nna, makru di sha ai, law law hkai ai ni gaw, di dut sha re ai ladat hte hkai law ai hpe mu chye lu ai. Rai tim, dai ni na ten, hpa sha mi rai tim, dut sha mai ai, tinang sha n hkai yang, hpa mung mari sha ra wa ai ten hta, shoi hkri lap hpe mung, sut masa madang hkai sun kaba galaw nna, makrung law law prut pru hkra, ladat jaw jaw hte hkai sha wa ai hpe mu lu nga ai. Tinang a sunwang lamu ga hpe akyu jashawn hkai lu hkai sha chye, galaw lu galaw sha chye gaw, kaja ai lam mung rai nga ai. Rai yang, ndai shoi hkri hpun gaw, kaning re ai lamu ga hpan hte du hkra ladaw hpan hpe grau ra chye baw hpun rai nga ai kun? Shoi hkri hpun hpe buga ginra shara shagu hkan hkai nga ai. Rai tim, shoi hkri hpun gaw lamu marang law ai, Lu Myen mungga de hkai yang grau kaja ai lam chye lu ai. Lamu marang nau n law ai lahta Myen mung, buga ginra ni hta mung, hka hpe atsawm sha jaw lu rai yang, hkai sha mai nga ai. Shoi Hkri Hpun gaw, ga yet tsam ai, namhpun law ai lamu ga hpan hta hkai ai rai yang, grau kaja ai. Hka ra ai hpun re nga tim, galoi mung hka ung ai shara hpe gaw n ra ai re majaw, hka hpe shalen kau lu ai shara rai na ra nga ai. Shoi Hkri Hpun hkai na lamu ga lajang shajin ai lam, ga hte majaw da ai Shoi Hkri Hpun ban ni hpe ga de garai n hkai bang shi yang, bat mi daram tau jau nna hkai na shara lamu ga hpe lajang da ya na ra nga ai. Hkai na shara hta tsing n tu hkra, shawt shagrin da nna, nga hte shawt galau ya shing n rai, shanghkawp hte shawt galau da ya na ra ai. Ga shawt galau da ngut ai hpang, ga hpe ara rai hkra bai shara da ya na ra ai. Hkai na matu lajang ai shaloi, hkai hpun bra la ai lam hte seng nna, tum hpe ga hta kalang ta bang hkai ai ladat hte hkai ai ni nga ai. Tum hpe shara mi kaw shawng bra shatut la nna hkai ai ni nga ai zawn, lakung daw gret la nna ga majaw bra la ai ni nga ma ai. Lakung daw gret la nna ga majaw hta bra la na rai yang, tinang hkai mayu ai ten hta shata mi tau jau nna bra da ai rai jang, nhtoi 21 ya na ai hpang, ru ni pru wa magang sai. Dai hpang bat mi na ai ten, lakung daw hkai mai sai rai nga ai. Tinang tatut galaw yu nna, grau loi dum ai ladat hpe galaw mai nga ai. Tum hpe hkai ai ladat gaw, hpun kaba na aten grau na ai, makrung di sha lu na aten grau na ai rai majaw, hpun bawng shawng ban shatut la nna hkai ai hte, lakung daw gret ai ladat hte grau hkai law ai lam chye lu ai. Hkai na ladat, ga majaw bra tawn da ai Shoi Hkri ban hpe hkai na rai yang, hpun ni hkra machyi nyip hkraw mat ai lam n byin na matu, shi hpe majaw hkai da ai ga ni hpe n la n sharun kau ai sha, majaw nawng di nna hkai ra ai. Hkai hpun langai hte langai a lapran, pe masum dang shagang nna, hpun bawng kaba ai rai yang, sung de lama 6, nau n kaba ai rai yang gaw, lama 4 sung nna hkai ra ai. Hpun bawng hpe ading sha tawn nna hkai ra ai. Hkai ngut ai hpang, hkai hpun pawt hta ga lama 4 tsaw hkra magap ya u. Ga wawm, ga wap taw ai lam n byin hkra, lata hte atsawm byip da ya ra ai. Shoi Hkri Hpun nnan hkai ai ten hta, marang lama n htu ya rai yang, 3 ya daram shani shagu hka jaw ya na ra ai. Namhpun bang ya ai lam, Shoi Hkri Hpun nnan hkai da ngut ai shara ni hta, hkai da ngut ai hpang, bat masum kaw na shata mi daram laman, lalam 10 galu ai, dit yan langai mi hta, pale namhpun nga chyu kawk chyen mi daram bang ya ra ai. Bai nna, nga hkyi namhpun tang manga daram mung bang ya u. Nga hkyi namhpun bang ai shaloi, majoi mi gat ayai bang ai hku n re sha, hkai dik garan nhtawm, hkai hpun grup grup shalau bang ya na ra ai. Hkai hpun a ru n hkra hkra gaw, sadi nna bang ya na ra ai. Namhpun bang ngut ai hpang, ga atsawm bai kaput magap da ya u. Namhpun bang ai shaloi, lap magrung ni prut na, lap lakung n-dung ni hpe gret ya ngut ai ten bang ya ra ai. Shoi Hkri Hpun ni kaba wa ai shaloi, pre mali daram hta grau n tsaw shangun ai sha, din din wang re ai hkrang hte, galoi mung rep daw ya u. Lap ni yawng asan tsai hkra di kau ya ra ai. Dai hpe lap naga jahkrat ai ngu tsun ma ai. Shoi Hkri Sun hpe gaw, lap naga lakung ni hpe rep di ngut ai hte, namhpun bang nna hka jaw ya na ra nga ai. Lap naga lakung ni hpe gret taw kau ngut ai hpang, nhtoi 15 ya daram rai jang, lap makrung nnan ni bai pru pru wa na ra ai. Hpun lakung gret taw ai hpe, laning mi hta kalang, November shata hta galaw ya ra ai. Namhpun law hkra bang nna, hka hkru hkru jaw ya rai yang, 5 ya hta kalang di mai nga ai. Lap makrung hpe ginhtawng ta laman tup di sha lu ai rai nna, October shata hta n di ai sha, shata lahkawng daram hkring sa ten jaw jahkring da chye nga ma ai. Shoi Hkri hpe sut masa hku hkai sha ai ni gaw, Shoi Hkri si si ai du hkra galoi n tawn da ma ai re. Shoi Hkri lap shing n rai, sumgawn lap sun lamu ga eka mi hta kalang di yang, shabawn hkying mi jan di lu ai rai nna, 5 ya hta kalang di ai rai yang, shata mi hta shabawn mun sanit jan di la lu mai ai rai nga ai. Shing rai, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na aten Shoi Hkri lap mung, grai manu lu ai hte, mari sha ai masha law ai si mai lap rai nga majaw, hkai lu hkai sha myit lawm ai ni, Lamu ga sun wang lu da ai ni gaw, sut masa langai hku nna, galaw sha yang akyu lu mai nga ai hpe, myit shalawm mai nga ai ngu, garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Myen mung kata na amu galaw ai masha Mon ni hpe Korea mungdan de dat dat na shiga, Korea masha ga tsun shaga hpung kyang ai laika sanpoi san ai kaw na awng dang ai amu galaw ai masha Mon ni hpe Korea mungdan de magam bungli galaw na matu sa shangun dat na re ai lam, Myanmar mungdan kaw na amu galaw uhpung uhpawng ni kaw nna tsun wa ai rai nga ai. Shing rai, Korea asuya gaw Myanmar mung hte e kaga mungdan 16 kaw na maigan de amu galaw hkawm ai ni 16,000 hpe shaga na re ai lam tau nawng lajang da sai rai nga ai. Rai timung, ya ten hta Korea mungdan kaw e ga yungga lam hte amu galaw na ra nga ai lam ni hta htang da ai hte maren, n lu galaw shi ai majaw, hpang e yat yat rai nna, shaga wa na re ai lam hpe mung, maigan de pru hkawm magam bungli galaw ai lam ni hpe lajang ya ai hpung hpawng ni kaw nna tsun masam maram da ai lam ni rai nga ai. Shing rai, ntsa kaw tsun lai wa sai hte maren, ya tatut e Korea mungdan a amu galaw ai gatlawk ni hta e htang da ai hte maren, tatut hta n byin taw nga ai hpe, dai Korea mungdan kaw du taw nga sai amu galaw ai masha ni mung, shanhte a visa shaning aten ladaw hpe bai galaw jat da nna nga taw nga ai majaw, kaga masha nnan ni hpe shaga la na matu, n-gun yaw mat ai lam re hpe mung, tsun masam maram da nga ai. Dai lam ni hpe Korea magam bungli galaw woi awn sa ai lit nga ai ni hku nna, VOA de ya na zawn tsun ai rai nga ai. Shing rai, lai wa sai 2024 ning a December shata hta e shaga ai amu galaw ai masha ni mung naw ngam nga ai. Bai, Korea mungdan a ga yungga lam ni mung chyi mi hkrat taw nga ai a majaw, hta sha n-ga, Korea mungdan hta Myanmar mung masha ni mung chyi mi law taw nga ai majaw, ya na zawn hpang hkrat taw nga ai rai nga ai. Rai timung, laning ni hta manga lang ram shaga na re lam hpe shanhte hku nna tsun ndau da ai rai nga ai. Mungdan 16 hpe yawng kaw na masam maram nna shaga na re ai majaw, ya du wa na aten hta, lai wa sai aten masha Mon ni ngu ai rai tim, gade ram bai shaga na re lam hpe gaw tup hkrak n chye lu shi ai lam ni hpe mung tsun sang lang dan nga ai. Lai wa sai lang, 14 lang ngu na shaga ai hta e gaw, Myanmar mung masha Mon hpe 5,000 ram shaga la lu sai hta e, ya ten shanhte hku nna grit dik shata mi hta e lu ai gumhpraw gaw, Myanmar gumhpraw 25,000 ram lu ai re lam hpe mung chye lu nga ai. Ndai shiga ni hpe na majaw, Myanmar mungdan na magam bungli galaw ni gaw, Korea mungdan de grai sa mayu ai mung rai nga ai. Ya ten Myanmar mungdan masha ni Korea kaw du taw nga ai ni hku nna, Myanmar mung masha hpe mung lai wa sai shanhte tsun da ai daram shaga na lam gaw, nau n mai byin na nhten, nga nna VOA de e shiga shana ya ai rai nga ai. Hpa majaw nga yang, htang da ai daram, tatut nga taw nga ai masha ni hta e n loi ai, grai yak la ai, magam bungli kaw na pru ai, magam bungli n lu ni mung naw nga shi ai majaw, shaga na matu mung naw na ai hte nau n law na re ai hpe mung masam maram lu ai. Shing rai, 2024 ning shata ma 8 hta e, Myanmar mung amu galaw ai masha 6,000 hpe shaga la sai rai nga ai. Ndai December shata hta e mung, dai ten hta shaga ai kaw n lawm ai ni hpe matut nna shaga na re ai lam hpe tsun da ai rai tim, ya du wa na shaning hta e gaw, ndai naw ngam taw nga ai Korea laika ga ni san hte awng da ai masha ni hpe naw shaga bang ra ai majaw, kaga awng da ai ni hpe shaga na matu gaw, naw na na nhten nga nna, Korea magam bungli galaw gunhpa ai lam hta lam woi madun nga ai hpung hpawng ni kaw nna masam maram da ai lam hpe, VOA shiga magam dap kaw na chye lu ai rai nga ai law. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai Munghkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndaw lamang hta gaw, Panghkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta shanu nga lai wa nna, ya ten mi wa Shuli Jau Ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Hpaw Lu Hkawn Nu gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. RVA hta magam gun nga ai ni yawng grau nna ngwipyaw hkam ja nga u ga, chyu hpyi ya dat lu nngai. Ya ten anhte Miwa mungdan hta shanu nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, dai ning na shaning hta mung hkawm sa lu u ga, magam bungli shagu hta awng dang ai chyeju hkam la lu mu ga, shangai wa sai Madu Yesu a shaman chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Sumprau Bum Jau Aseng, Sirung Wang kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. RVA shiga hpe nhprai sha madat hkam la nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe ngai kaw nna mabyin langai hte tsun shadum n-gun jaw dat mayu nngai. Kalang marang anhte yawng ni hta byin chye ai mabyin hte mung bung nga ai. Dai gaw, anhte malap mali shing n rai myit hte masha hte kaga ga byin ai ten hta chye byin ai, dai majaw, ngai kaw nna mabyin langai hpe tsun mayu ai. Dai mabyin hpe na ga ai ni ma lawm na re. Dai mabyin gaw, Kamai Jau Ginwang Loi Seng mare kaw dinghku nawku hpawng mi hta dinggai langai mi yup nga nga taw nga ai da. Rai timung, akyu hpyi woi awn ai sara gaw n chye nna, dai hpaw mi dinggai hpe hkum tsup akyu hpyi shangun ai da. Dinghku nawku ku ang ai dum nta makau hta shabrang ma ni ma, gita dum let, shalu ai re kun, shala ai re kun nga nna mahkawn hpe hkawn taw ma ai da. Bai hpaw mi dinggai gaw yup su yup ma rai nna, hkum tsup akyu hpyi ai kaw ning ngu nna hpyi ai da. Wa Karai Kasang e, nang hpe shalu ai re kun, shala ai re kun ngu nna hkum tsup akyu hpyi ai da. Dai kaw na masha ni gaw dai hpaw mi hpe manit ya ma ai da. Dai majaw, nang ngai yawng tinang akyu hpyi hpawng kaw akyu hpyi lawm ai ten hte masha ni law law hte nga ai ten ni hta myit hte hkum hpe ep di da ga, myit ni hpe n wam dam hkra nga ga ngu, ngai kaw nna n chye n gaw hte shadum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Brang Kadung Jau Ginwang San Pawlu sara ninghtawn Loi Ying mare hta shanu nga lai wa nna, ya ten hta Panghkak Jau Ginwang Sengja Kyem kaw shanu shingbyi nga ai Jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ya ten hta byin nga ai lam anhte amyu shayi kanu num nkau mi, tinang hkum gaw grai shakya, kawa la nkau mi rai jang, tsa chyaru hta sha len, Katolik hpung masha gaw nga, tinang dum nta kaw nawku tawn pyi n chye masat, nawku tawn masat da ai nkau mi mung ayai aya rai, grai yu yak na zawn rai, kaga jasam ni hpe yu ga, shanhte na nawku tawn hpe galoi mung asan aseng rai yu dat yang, grai myit pyaw simsa lu na zawn rai, masha amyu ni a makam masham kasi hpe mung yu la ga, amyu shayi kanu num ni hte kawa la ni sharai la ga, n lagawn ga, shakut ga, makam masham lam hta, amyu sha lam hta, dinghku lam hta grai shakut ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.